Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ces kuv yuav los qhia rau peb tau ib kênh YouTube rau peb na ces lus Hmoob kuv lub paub tsis txhua ces txawm tej qhov kuv hais muaj ntsis lus Hmoob muaj ntsis lus Nyab Laj los thov nej pab saib ntev os. Ces thaum koj yuav tau lub diam thaim los ces nws twb yeej muaj ib lub email na ces yog koj muaj yog lub email ces koj yuav kiag lub email ntawd tau los tau, ho yog koj tsis nyiam lub email ntawd, koj xav tau ib lub email tau koj nyiam ib yam li muaj ntsis cham lub npe kênh na ces kuv yuav qhia koj pab daus qhov ntawd mus na. Ces txawm no pab daus ces koj yuav mus tom lub ứng dụng hais tias, sau tias Gmail no na. Ces koj mus hauv no, koj mus rau hauv no. Thaum kws tawm li no ces koj mus rau qhov kws muaj ib lub, ces nws tawm no, tawm no ces koj ntsia hauv kws zaj hauv qab no na muaj tias thêm một tài khoản khác, ib lus Nyab Laj tias thêm một tài khoản khác ntawd, ces koj ấn vào qhov kws thêm một tài khoản khác no na. Txog qhov no ces koj ấn vào qhov Google ntawm no na. Google. Thaum koj ấn Google tas ces nws tawm ua no, ces koj ấn vào qhov lawv tias tạo tài khoản no na. Qhov tias tạo tài khoản na, tạo tài khoản na. Ấn vào tạo tài khoản. Yus tias yus ấn vào qhov tias tạo cho bản thân tôi na. Ib yam koj yog tạo rau yus xwb ces yus tạo tias tạo cho bản thân tôi na. Qhov no, ib yam txug qhov no koj lub npe hu li cas ces, koj lub họ hu li cas ces koj sau họ na. Ib yam kuv lub yog xeem Faj ces kuv sau ntawv Nyab Laj tas họ Phạm no ces kuv viv Phạm, ho koj sau ib yam ntawv Hmoob no tau na. Ho kuv lub npe hu ua Xis, ib yam Nyab Laj ces hu ua Xis no na ces kuv sau no na ces thaum sau tas mus ces koj rov qab sau, koj rov qab ấn vào qhov tias tiếp theo na, tiếp theo, tiếp theo. Txog ntawm no ces ngày ces koj ib yam koj yug rau hnub pes tsawg koj sau ib yam rau hnub ntawd na. Lub hli na, ib yam kuv, lub xyoo, ib yam koj yug rau xyoo pes tsawg ces koj sau koj lub xyoo rau ntawd na. Ib yam kuv xyoo 2002. Ho hauv qab no ces koj ấn vào qhov no na, ấn vào qhov no ces nws tawm tias koj yog ib yam qhov twg nyob la, nữ la ib yam lawv cov poj niam, ho nam ces ib yam peb cov txiv neej ces yus yog txiv neej ces yus chọn nam, yog poj niam ces yus chọn nữ. Txog qhov tas ces koj ấn vào qhov tiếp theo no na, tiếp theo. Ces txog ntawm no Google nws twb đề xuất tau ob lub email rau saud, tab sis ib yam koj tsis nyiam ob lub saud ces koj ấn vào qhov hauv no na. Qhov no koj viv ib lub koj nyiam li cas ces koj kwv viv li ntawd. Ib yam kuv sim no kuv tawm lub kuv sau tias Faj, txhob muaj zauv ces no sau tsis muaj zauv. Faj Xis dab tsi no ne, Faj Xis Npuv Lan li, Npuv Lan, Faj Xis Npuv Lan. Ib yam kuv sau tias Faj Xis Npuv Lan, ib yam thaum koj qhov no yog koj nyiam dab tsi ces koj kwv sau li ntawd na. Qhov no tas ces koj ấn vào qhov tiếp theo. Ces koj tau lub mật khẩu rau koj, ces qhov no ces koj tau muaj kam ib yam cov tswv alpha los beta dab tsi ho tsis muaj kam muaj cov zauv, ib yam muaj tswv hoa thiab tswv thwm thiab. Ib yam kuv tau, ib yam kuv tau lub no a koom ne, 1234 ne, lub no kuv tau H ne, 1234 ne, lub no kuv tau ví dụ xwb ces kuv H, ib nyob muaj yim lub. Tau tau tas ces koj ấn vào qhov tôi đồng ý no na, tôi đồng ý. Qhov tôi đồng ý ces koj lub email twb tau tau ntawm no ces koj vào qhov tiếp theo no na. Txog qhov no tas ces koj vào hauv qab no, lub rau hauv qab no koj ấn vào qhov tôi đồng ý no na. Ib yam txog qhov no ces nws twb tau tau lawm, tau tau ces koj ấn lub nruab nrab no để nws trở lại na, trở lại. Txog tsam no ces mus hauv YouTube tias ib yam yus yuav tau ib kênh ces yus mus hauv YouTube no es lub email qhov tau ces nws twb muaj nyob hauv no thiab. Yog tam sim koj mus txog qhov no ces koj bấm vào lub ntawm no, lub ntawm saum thawj no muaj ib qho me me pom tus Hmoob ib yam kuv tus ảnh daim duab ntawm no. Vào qhov no ces koj vào qhov hais tias, vào qhov thawj thawj no na, vào qhov thawj thawj no, kab thawj thawj no, ấn vào ntawm no. Ces lub email kws koj qhov tau nws nyob hauv qab na, yog lub hauv qab tag nrho no. Ib yam ntawm no kuv lub yog lub hauv qab tag nrho ces yus ấn vào qhov lub hauv qab no. Lub kuv xyeem qhov tau na. Xyeem koj ntau qhov no tas ces koj rov qab ấn vào saum no na. Ne lub email twb yog Phan Xis Npuas Laj, lub kuv xyeem qhov tau ne. Ces xyeem no koj xav tau kênh ces koj xav tau ib kênh YouTube rau lub email no ces koj ấn vào qhov saum no. Ấn vào qhov saum no ne, vào qhov tias kênh của tôi ne, qhov kênh của tôi, kênh của bạn, kênh của bạn, vào qhov no. Đấy, txog qhov no ces seb koj puas xav thaij daim duab. Koj thaij duab ces koj vào qhov saum thawj kia no, koj ấn vào qhov tus no na ces qhov no muaj tias chụp ảnh, chọn từ ảnh của bạn ces koj ấn vào qhov chọn từ ảnh. Ib yam yus xav yus nyiam tus twg ces yus chọn tus ntawd na, ib yam kuv chọn tus no. Qhov no yog kuv demo xwb ces kuv chọn tus no na, chọn tus no. Thaum koj chọn tas nws yuav no ces koj ấn vào qhov saum muaj lub tias lưu no na, lưu. Tam no ces lưu tau os. Ib yam kuv lub điện thoại no nws chất lượng yếu ces nws luab tsis tau ib yam cov điện thoại ces tus ảnh tus duab no ces thaum ib yam tas koj tsis tau maj ib hnub koj mam thaij ua qab tau na. Ces tsam no koj vào qhov lub npe no koj sau lub npe ib yam koj nyiam lub npe cas ces koj kwv sau koj ntawm no na, sau ua cas los tau. Ib yam kuv lub, yog kuv demo ces kuv ib yam kuv sau ntawv Hmoob os. Tam no kuv sau no na, ces ib yam yus nyiam no ces yus sau no ces yus ua tas yus ấn vào qhov no na, qhov no, saum no muaj lub tias lưu no ces koj ấn vào qhov lưu. Txog qhov no koj ấn vào qhov tias tạo kênh no na, tạo kênh. Ces tsam no koj twb muaj ib kênh os, qhov no yog koj kênh, ntawm no yog kênh, tab yog koj tạo tau kênh koj có thể đăng là ib yam video, ua dab tsi lub tau koj đăng video ces koj ấn vào qhov dấu cộng no. Tab sis qhov no yog tạo kênh xwb tsis tau cài đặt kênh. Yog leej twg xav paub qhov cài đặt kênh ces comment hauv, kuv rov qab ua ib zaj txuas qhov no mus qhov cài đặt kênh ib yam thiaj đầy đủ os. Ua tsaug ntau pab đăng ký kuv kênh thiab nawb cov phooj ywg.